Ég heiti Ólafur Grétar Gunnarsson og fjölskylduhjónaráðgjafi og hef unnið með pörum í barneignarferli frá árinu 2008. Áður hafði ég unnið á leikskólum og í því starfi tók ég eftir hvað hátt foreldrar skilur með á fyrstu árum fyrsta barns. Vinnu mína byggi ég á rannsóknum og úrræðum John Gottman sem sýna að með fyrirsjáanleika og með því að auka færni foreldra í að takast á við ágreining má minnka líkurnar meir en 50% að foreldrar skilji áður en fyrsta barnið 3 ára. Ég hef séð tengslabyltinguna sem áttu sér stað síðastliðna áratugi. Varðandi forsjármálin þá hefur stjórnkerfinu ekki tekist nógu vel að vinna á umbótum á því, en aftur á móti þá sýna rannsóknir John Gottman að samskipti para á meðgöngu gefur forspárskildi samskipti para eftir að barnið er komið í heiminn og gefur forspárskildi hvernig barnið þroskast og þróast fyrstu árin. Því er afar mikilvægt að pör undirbúi sambandið fyrir barneignir, barntryggi sambandið á meðgöngu. Við erum á réttri leið og þurfum að gera miklu betur. Bæði kynin gjalda kynsins með ýmsum hætti. Feður verða oft sárlega utanveltu í því ferli að undirbúa sig og fylgja eftir fæðingu og fyrstu árum barnsins. Feður hafa sömu þörf og mæður fyrir fræðslu og geðheilbrigðisþjónustu. Við þurfum að hætta að tala mæðravernd og tala foreldravernd. Vitað er að áhrifaríkara er að grípa inn í og fyrirbyggja og mest er að koma til leiða í fjölskyldum þegar að foreldrahlutverkið kemur til sögunar. Tækifæri gefst til einstakra breytinga þegar foreldrar vilja tileinka sér nýja færni. Hér hafa ríki og sveitafélög einstakt tækifæri með því að gefa jafnréttis- og forvarnafræðslu sama vægi og aðra starfstengda fræðslu. Staðan í dag hefur þær afleiðingar að byrðin leggst þyngra á konur innan og utan heimila og er að mínu mati veikasti hlekkur samfélagsins. Það að eignast barn fyrir föður er ekkert minna mál heldur en móður, þótt að reyni mun meira líkamlega á hana. En fáan fræðslu og stuðning öðlast hann aukinn skilning á hvað móðirin er að ganga í gegnum og á þörf hennar fyrir stuðning og virðingu sem er grundvöllur að öryggi hennar. Miðað við forsendurnar sem feður fá standa þeir sig mjög vel, mögulega eins betur að hugsa getur hvað fæðingarorlofið varðar. Fæðingarorlofið í Svíþjóð er 25 árum eldra, en íslenskir feður taka fæðingarorlof í sama mæli og sænskir feður, þó að sænskir feður fái undirbúning í gegnum fræðslu í skólastarfi og betri stuðning. Síðastliðin 20 ár hefur verið umbylting og á næstu 10 árum væri hægt að jafna umönnunarbyrði foreldra. Rannsóknir sýna að karlar standa sig oftast vel þegar þeir geta og þurfa að ráða við viðfangsefnið. Að veita þeim fræðslu gefur þeim möguleika á að læra hvað verðandi móðirin er að takast á við á meðgöngu. Virk samskipti og færni að jafna ágreining eru mikilvægir kostir. Skortur á fræðslu viðheldur gömlum staðalímyndum. Aðeins lítill hluti feðra fær einhverja fræðslu, engin fullnægjandi. Rannsóknir sýna að feður eru jafn mikilvægir í geðheilsu barna og mæður. Sem dæmi má nefna að þunglyndi og kvíði feðra strax eftir fæðingu hefur mikil áhrif á börnin. Þau eru í meiri hættu varðandi það að þróa með sér tilfinninga og hegðunarvanda síðar á ævinni. Sýnt hefur verið fram á að geta föður til að vernda börn fyrir afleiðingum geðheilsubreysts móður sé mikilvægur þáttur og við þurfum að tala meira þann þátt. Til að auka getu föður til að vernda börn og styðja móður í þessum aðstæðum þarf hann fræðslu og aðstoð. Með fræðslu og aðstoð hefur faðirinn forsendur til að bera jafna ábyrgð. Já, svo sannarlega, og hefur það ítrekað komið fram.
síðastliðna áratugi, meðal annars með námskeiðum sem að Dr. Ingólfur V. Gíslason hélt í samstarfi við heilsugæsluna og námskeiðin sem ég hélt í samstarfi við foreldrafélög á leikskólum. Í dag sé ég feðratímann á námskeiði geðheilsuteymis barna, gera þar þá fræðslu aðgengilega verðandi feðrum land allt. Með fræðslu skapast betri forsendur fyrir jafnari umönnunarábyrgð. Það á enda enginn að standa einn og óstuddur gegn erfiðleikum í svo mikilsverðum málum sem uppeldi og þroski barna eru. Feður eru 1/3 þeirra sem fá fæðingarþunglyndi. Konur fá mæðravernd og betri geðheilbrigðisþjónustu sem styrkir það meðal annars í að njóta fæðingarorlofsins. Það þarf að gera fræðslu aðgengilega meðgönguna og fyrstu 2 árin, 1000 mikilvægustu ævidagana. Til að tryggja að feður sæki fræðslu og átti sig á mikilvæginu gætu sveitarfélög umbunað með lægri leikskólagjöldum. Það er einnig leið til að jafna þátt kynjanna þar sem fjármál hvíla oft á herðum á feðra. Þótt það sé að breytast enn langt í að jafna launamun kynjanna. Huga þarf að þeim þáttum sem hallar á feður, samanber fjölda barna og þeir eiga erfiðara með að viðhalda tengslum við marga. Fyrirmyndir skipta máli og feður þurfa að skoða hvernig fyrirmyndir þeir eiga í eigin föður og öðrum karl fyrirmyndum. Stúlkur taka mun meiri þátt í heimilisstörfum en drengir. Feður þurfa fyrirmyndir og þeir eru fyrirmyndir barnanna sinna. Frá því á 7. áratug síðastliðinnar aldar hafa karlar verið að leggja meira á sig í maka og föður hlutverki og við getum gert miklu betur. Rannsóknirnar sem ég byggi starf mitt á sýna að fræðsla og stuðningur í barneignarferli leið til að vinna gegn staðalímyndum og vernda geðheilbrigði fjölskyldunnar. Þjóðin á 3 styrkleika sem mér umhugað Sá fyrsti framlag kvenna til atvinnulífsins og nýsköpunar sem á mikilvægasta þáttinn í lífsgæðum þjóðarinnar. Hinir eru hin mikla þátttaka feðra í fæðingarorlofi og mikil þátttaka og afa í annars barnabörn. Við þurfum að huga sérstaklega að þessum styrkleikum. Jafnrétti á launamarkaði helst í hendur við 50-50 umönnunarbyrði. Fæðingarorlofið hefur umbylt staðalímyndum og með fræðslu og geðheilbrigðisþjónustu fyrir feður var þetta að nýta það enn betur. 50-50 umönnun framkvæmanlegt. Það sést á tengslabyltingu feðra. Og Mandela hafði rétt fyrir sér þegar hann sagði það talið ómögulegt þangað til að það gert.